Me zame inn demande mem ki lord pou gagne. Me par kont, kan so metres inn al dan li sounak, li vinn divan lakour, enn zour samdi, li gagn ziz toutswit, prezant so demann toutswit, ekoute toutswit, e dan lapremidi mem lord sorti, gagging order, al servi sertenn seksion de lapres. Abe piblik la bizin zize. Eski sa kalite pei la, dan ki nou le viv, kot nou pe ale? MITD pena sime sorti ladan. E ou kone, kan mo pli reflesi lor sa zafer MITD la, mo poz mwa lakestion, se pa sa tit ki zot ti amenn. Dayer, bann mari inkapab de dir de kel otorite dokter la finn examinn sa tit la. Li pa fouti reponn, li zwe sove. Malonet. Me eski sa tifi la mem, ki dokter inn examine, mwa, mo koumans poz mwa kestion. Eski zot pa finn amenn lot tifi vierz ki zot inn fer dokter la examine e donn enn konklizion ki li done? Mo pa pou sirpri. Bann la kapab de tou fer. E tousala, enn zour, pou bizin met okler. Apre MITD, nou finn ena sa fwaye Namaste. Avan mo koz lor la, nou finn deza koz dan lepase, ena sertenn minis ki pa dign det minis e de kontigne kom minis. Dan enn pei vreman demokratik. Mo get, pa tro lontan de sela, mem dan enn pei kouma Lenn, akoz de trin fer aksidan, le minis pa ti pe kondir trin, li. Me le minis inn asim so responsabilite, li finn demisione, li inn ale. Kel bon lexanp a swiv dan enn demokrasi. E ayer, mo pa bizin dir ou an Erop, tousala. Sa malprop premie minis la, lontan li ti inn ale. Pep ti inn revolte kont li. Isi, sirtou Misie Baichoo, gran gourou, li ankor ti fer, li kole ek so pos premie minis. E dan tousala, pena cover up, parski ti bizin ena enn bon lanket polisier serye ki ti pou montre ki finn ena neglizans kriminel dan sa zafer la. Pa selman bizin demisione, me mem bizin ena pourswit. E tou sa cover up la, mo espere pa pou dir tro lontan. Baichoo ti bizin finn ale. Banwari ti bizin finn ale. E Martin ti bizin finn fini anvole. Parski Martin, li pena konpetans. Li pa finn konn asim so responsabilite dan zafer fwaye Namaste. E li gagn mem kilo toupe. Akoz Ombudsperson for Children finn fer enn lord pou avoy trwa zanfan dan Open Mind, li cancel sa lord la, li pran lor li pou napa les sa bann zanfan la ale. Fale ki Ombudsperson finn al get DPP, finn fer demars. E mo Martin, li gagn kilo, li dir, "Oh, zafer fwaye pa regard li." Zafer fwaye pa regard li, me li fer ferm fwaye. E azordi, ou pou trouve kouma li vindiktif. Li pe pran sertenn mezir kont Open Mind. Lanket. Nou trouve dan sa pei la, tou pe vir anba lao. Seki vre pe vinn fo, seki fo pe vinn vre. E ladan bann ki rod protez lintere zanfan, finalman, ou pou trouv zot ki persekite, represion lor zot. Konbien tan nou pou kapav permet sitiasion parey dire? E Premie Minis la fer krwar ki tou korek dan pei la. Li dir ou modernite. Lot zour la, mo dir modernite pou li, vedir kan ou marye, ou ena enn fam dan lakaz, ou bizin ena enn metres deor. Lerla ou modern. E azordi, lamanier pe ale, koumadir si ou ena enn tifi, tifi la fodre pa res vierz, sinon li nepli modern. Ala ki kalite sosiete rezim travayis pe rod kree dan sa pei la. Martin, si ti ena inpe lamour prop, li ti bizin step down. Dabor, apre tou seki pe pase, li paret telman evidan ki vreman li pena konpetans pou zer sa minister. Pa kapav fie lor li pou ki nou bann zanfan proteze. Zafer tele la. Tou bann zot lepidemi, inn propaz ziska Hamilton. Anfin, tou kone ki ena Hamilton, lanket pe fer laba, erezman lapolis pe fer lanket, me mo espere ki lapolis konsiansiez, dimoun ki ena konsians, lamour prop, zot osi ena zanfan, zot fer lanket la kouma bizin, expoz bann koupab, amenn zot, fer zot reponn devan lakour, pou ki lakour pronons enn zizman kont zot. Swa kont zot ou an zot faver, me ki zistis fer dan pei. Mintnan, an seki konsern nou gran minis de lazistis, Attorney General, Misie Varma. Mo krwar, mo pa bizin pas boukou letan lor la. Tou dimoun konvinki ki li finn mal azir. E pa selman li mal azir, pou enn dimoun dan so stati pe koz manti. E pe rod fabrik temwin pou vinn koz manti dan so faver. E aster la, ena temwin ki volonterman, onetman, inn al donn depozision e menase. E kot nou pe ale dan sa pei la? Misie Varma, enn fwa, li ti dan enn pozision konfli dintere, li pa ti gagn drwa fer aplikasion pou li vinn konseye legal sertenn institision. Li ti anvoy let, let ti met dan kof. Ler zafer la eklate, pou ena lanket. Dan ki kalite pei nou pe viv? Enn bo swar, sipoze voler inn rant dan biro, inn ouver kof, se pa inn kas kof, inn ouver kof, ki manier inn ouver, me enn kiksoz ki nou kone, sa let la, nanye lot pa inn korek, nek let la inn disparet. Alor, Misie Varma dir zame li inn ekrir let. Zame inn ekrir. Ala ki kalite dimoun nou pe gagn zafer, ki pe diriz nou, pe diriz nou destin dan sa pei la. Sa bann kalite dimoun la bizin kraz lor zot. Bizin fer zot ale le pli vit posib, parski zot pena lamour prop. Parski si vremem ti ena inpe lamour prop, ti bizin pa li mem onetman fini step down. Me mo pa kone ki lanket finalman pou done. Me si zame ena cover up dan zafer Varma osi, mo fini donn signal Varma la, ki sa bann zafer la pou releve an tan e lie. Napa pou res cover up. E Varma, sa, ou kone partou kouma dir lepidemi. Sa ka nou bieneme eme. Li osi, li kontamine. Li osi ena enn lakizasion kont li, li bat so prop nies. Wounds and love. Kalite minis, bann minis ki pran zistis dan zot prop lame, fer zot mem lazistis, e ki nou koz leta de drwa, ou tann lot fwa la, nou prezidan pe koz nou, nou dan enn demokrasi, nou dan enn leta de drwa. Mo ti pou onte pou dir sa. Mo ti vreman onte par avek tou seki pe arive. Fer dimoun krwar ki nou pe viv vreman dan enn leta de drwa dan sa pei la. Li fer onte. Abe kiltir travayis, nou tou kone. Mo'nn get li, mwa, mo'nn viv li. Depi mo zenes, mo'nn swiv. Mo kone ki manier travayis, so kiltir, se kiltir de zwiser, kiltir de madiakaro, kiltir dakapare, kiltir sey pran tou pou zot, kiltir fer fortinn. E azordi, li pa diferan. Gaspiyaz, tou kalite trik fer pou fer larzan piblik, larzan kontribiab al an fime. E nou Premie Minis osi, nou tou kone azordi ki manier li servi tou so pouvwar pou fer so pos, so bann kopin kopinn fer bann tranzaksion par miliar, fer fortinn.